Tarihi bir ana tanıklık ediyorsunuz arkadaşlar. Geldim. Her zaman buraya giremem. 3 tane boyutu var. Oh, kafası. Sadece bir yiyecek olarak bakmayın. Dinlerinde ayrı bir olayı var. Sanki böyle kör gibi bir hali var. Sabahın 7'sinde Cem kanalında balık pazarında Japonya'nın bir yerinde çiğ balık yiyoruz. Hadi bakalım daha neler göreceğiz bu kanalda. Bunlarla ilgili şöyle bir şey söyleyebilirim arkadaşlar. Özellikle işte Japonya'da Eylül ile Ocak arasında You seem to easily forget how to place your bet. When everyday life gets you down, you gotta steal the crown. Got to own it. Don't bitch and moan about it, please. God forbid you scrape your knees, and it's nothing to sneeze at. Oh, I've told you. Oh. Sabah bak. Sabah 5. Ekipten olduğumuzu Mimaska gösteriyor mu canımın içi? Ekipten olduğumuzu gösteren şeyimizi taktık. Yokohama'dayız arkadaşlar. Yokohama'da balık pazarındayız. Canımın içine de aldık geldik buralara evden kilometrelerce uzağa değişik bir video çekmek için bir aydır buranın izinleriyle uğraşıyorum. Anlatamam size. Başımıza neler geldi. Şu anda Yokohama balık pazarı. Uykum geldi lan. Daha kimse uyanmadı Japonya'da. Sakura teyzem geldi balık pazarına gidecek. Biliyorsunuz bu tür hal gibi yerlerde sabaha karşı başlıyor olaylar. Bir balık pazarı olarak bakmayın buraya. Japonya mutfağının temel taşlarından temel taşını göreceğiz bugün. Balık galiba şeye bizi sokacaklar. Ne oldu lan senin gözünden yaş geldi. Kuru şeye dayanamıyor. İnanılmaz bir kuru soğuk var. Sıfırın altında şu anda Tokyo'da. Bir Japon hanımefendiyi bu saatte sabahın 5'inde buraya getirmek ayrı bir iştir. O yüzden videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Saatte yalanım yok. Saat tam 5. İçine doğru gidiyoruz. Bizi önce sokacakları yer galiba açık arttırmanın olacağı yer. Benim bir aydır konuştuğum abi bu. Tuna balıklarını bir aradan çıkaralım abi. Mavi yüzgeçli orkinos balıklarını görmek istiyorum. Senelerdir Tokyo'da bir balık pazarına gelmek istiyordum. Kısmet bugüneymiş. Gel. Ya abim. Konnichiwa abi. Ben Kuru'danım ben. Buralıyım. Yerlisiyim buranın. Bu anlama geliyor. Daha pazar açılmadı. Burası böyle 7-8'den sonra açılıyor. Arabalar, forklifler gelip gidiyor. Canımın içi. Arkana bak. Bu abimin acıması yok. Vallahi kulbu geçirir. Japonya'nın en önemli bölgelerindeyiz. Yokohama limanı Tokyo'nun hemen böyle aşağısında. Yani merkezi olarak Shinjuku desen var ya bir 40-50 dakika mesafede. Bu arada ben de ilk kez bu kadar büyük bir balık pazarına gidiyorum. Daha önce bu kadar büyüğüne daha denk gelmedim. Büyüğüne gitmiştim. Hokkaido oralarda ama pazar açıldıktan sonra gitmiştim. 1899 canımın dersime çalıştım bak onlar deniz tarafı abi. 1899 bakın bu tarihi unutmayın. Yokohama limanı için burası için çok önemli. Önce ofise girdik. Abim kolay gelsin biz geldik. Herkes güler yüzlü ya. İlk kez o şey mi? Eşantiyon mu var? Ana ne kadar sıcak ya. Sonunda bürokrasiyi aşıp ilk kez Tokyo'da böyle gift. Okay. Yokohama içi var. Arigatou gozaimasu. Şeyde. Okkake. Tamam, sabahın 5'inde de şeyimize şey asmadık demeyiz. Kelimeler aklıma gelecek inşallah. Bize bot mu verecekler? Abi bot giyeceğiz. Canımın içi kendi botunu getirdi ama ne de olsa Japon akıllı. Benim 44 numara benim Malatya. 28. 44 Malatya. Giy bakayım.
Canımın içi. Ayakkabını giy. Ay arigato gozaimasu. Şöyle ben şunu bir giyeyim abi. Canımın içi. Yünlü çoraplarımı çekeceğim mi? Yünlü çoraplarımı. Yünlü çoraplarımı çekeceğim. Barcelona. Okey. Barcelona şapkamı değiştir diyor. Barcelona şapkanı. Tarihi bir ana tanıklık ediyorsunuz arkadaşlar. İyi desu ka? Kutusu iyi desu ka? Kimono coat, if you like to wear. Would you like to try? Over your coat, I think you can wear it over your. Deneyelim abi. Şapkamı da takayım da abi. Bana da ver de bir tane. Heh. Ama benim kafaya şey geldi bu. Bir tane bana, bir tane de canımın içine. Was riding? It Yokohama. says for customer. Custom. お客様用. Oka- For Aa. the customer. For the guest. Karimashita. Müşteri yazıyormuş. Ona yalnız buna güzel denk geldi. And you can Bize şey yok mu? Neyse bize vermediler. そしたら準備は OK ですか？ Are you hold on? Şapka güzelmiş abi. Bak buralara gitmiştim ha. Hakodate bak şurayı göstermemişler. Japonya'nın neresinden ne çıkıyor bütün balıkları falan hepsini şey yapmışlar. Bu tarafta baksana. Arigatou gozaimasu. Bye bye. Bye bye. Mata kimasu. Yine geleceğim abi, eşyalar burada. Abim diyor ki balık seviyor musunuz diyor. Balık sevilmez mi ya? Japonya'da ben anlatacağım. O abi anlatıyor ama asıl ben anlatacağım. Konuşacağız. Önümüzdekiler güzel oldu. Do you know this fish? Are you familiar with the face? Vallahi yok abi. Ben bilmiyorum. Cute looking fish. Pile fish. Amada. 甘鯛 Amada. Görüntüleri çok tatlı ya. ねもうわかるね。これはねマダイね。マダイ Madai. マダイ Madai. Herhalde bu abi tutmuş. Yüzünde güzel bir gülücük var. Sabahın 5'inde güzel bir etkileşim halindeyiz arkadaşlar. Tuna, mavi yüzgeçli orkinos balığı görmek istiyorum ya. Honmagura batak şuna kömerimiz. Honmagura. Kimasu ka? Kimasu ka? Honmagura yok. 今日も3つ来てるって言ってたよ Honmagura. Mavi yüzgeçli orkinos balığı arkadaşlar. Asıl görmemiz gereken bu. Horse mackerel. It's a very common fish for us Japanese, like daily. Japonların günlük yediği balıklardan. Acı. Acı. Acıymış. Acı. Hacı mı? It's a sea robin. It's called sea robin. Yüksek protein açısından bayağı önemli bir kaynaktır. Ayrıca içerisinde kalp ve beyin sağlığını destekleyen omega 3 yağ asitleri vardır. Kırlangıç balıkları Türkiye'de Akdeniz ve Ege Denizi kıyılarında özellikle çok görülür. Çamurlu ve deniz zeminlerine yakın yerlerde avlanırlar. Canımın içi bir balık canavarı olduğu için soruları sormaya devam ediyor. Biz böyle bütün balıkları göreceğiz mi ya? Konnichiwa. Good morning. Güzel herkes. Herkes de İngilizce konuşuyor. Böyle hareketsiz bir ortam gibi gözükebilir ama gerçekten Japonya'nın her yerinden gelme balıklar var ve enteresan balıklar arkadaşlar. Böyle görüntüleri çok tatlı. Yemeğe kıyamayacağınız türde balıklar var etrafta. Ben abi şu arabayı sürmek istiyorum ya. Bir koklayayım, ne veriyor? Yosun mu bu? Yine smell. Ana ne güzel kokuyor. Smelly ne? Şey bizim köyde sütü sağdığımızda üzerine böyle bir koku gelir, yemin ediyorum aynısı. Malatya'ya gittim geldim. Aosa. Osa. あ、青さ。 Osa. 青さ Aosa. Aosa. Ben bunları yazacağım bir şekilde. Aosa. Cemkun FM'e hoş geldiniz. Bugün Japon mutfağının temel taşlarından biri olan yeşil deniz yosununu ele alıyoruz. Aosa yani yeşil deniz yosunu. Deniz yosunları vitaminler, mineraller, özellikle iyot, lif ve antioksidanlar bakımından çok zengindir. Bu nedenle salatalarda, çorbalarda çok kullanılır. Ayrıca kurutulup toz haline getirildiğinde yemeklere lezzet ve besin değeri katar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Cemkun FM yayına devam ediyor.
Abi biz oradan 2 kilo çilekop sar ya. Hamsi falan gelmiyor değil mi buraya? Oo, o ne abi? İnanılmaz enteresan gözlü bir balık var. Splendid Alfonsino. Splendid Alfonsino. Altın gözlü çupura balıkları derin denizlerde yaşayan, kırmızımsı turuncu renkte ve lezzetiyle öne çıkan bir balıktır. Yüksek proteini vardır. Omega 3 yağ asitleri kalp ve beyin sağlığını çok iyi destekler. Zengin vitamin ve mineral bakımından da önemli bir balıktır. Türkiye'de özellikle Akdeniz ve Ege denizinin derin kıyılarında ortaya çıkar. Fakat sık rastlanabilen bir balık olmadığı için genellikle balık pazarlarında çok fazla görülmez. 本当にゴールドなんだって合図が。 It takes reflection. It does look gold from one. Ama böyle ben balık daha önce görmedim ya. Dokobaşo de どこで取れたんですか？ここら辺。bu taraflarda tutmuşlar. Kanagawa valilik. Buradaki prefektürleri, şehirleri falan görüyorsunuz Japonya'daki. Arigato gozaimasu. Bu enteresandı. O ne ablam? Büyük böyle. Japanese amberjack. Japanese amberjack. It's not farm. It's wild. Oo, yani çiftlik balığı değilmiş. Tutmuşlar. Çekiyor mu canımın içi? Tutup getirmişler. Harbiden de biz yani belli tutulduğu belli. 食べたことありますか？ Have you ever tried Japanese amberjack? Ha bu çiftlik. This is wild. This is farm. Bu çiftlik ürünü. It's very fat around the belly, as you can recognize. Biraz şişman bir. 全然違い Biraz ますよ。 şişman. Şekli ve görüntüleri biraz faydalı. Balıklar gittikçe büyüyor arkadaşlar. Japonların temel taşı dedik arkadaşlar. Balıklar, deniz kestanesi, yosunlar bu insanların günlük yaşamlarında kullandığı yiyeceklerden diyebilirim. Sadece bir yiyecek olarak bakmayın. Yani dinlerinde ayrı bir olayı var. Koyu balıkları. Koyu balıklarının ayrı bir önemi var. Şimdi sadece balık deyip geçiyorsun ama bildiğiniz sazan balığı Japon mitolojisinde nehri geçerse bir koyu balığı ejderha oluyormuş. Düşünün. Böyle bir adamların mitolojisi var. Bir de arabaların hepsi Toyota. He. Kendi yaptıkları araba. Biraz şu balığa bakalım ne diyorlar. Biraz daha Japonya'nın daha orta kesimlerinden tutup getirmişler. İlginç ama Japonya'nın her bölgesinden balık geliyor. Bunları ne ara getirdiler buraya ya? Bunları birçok yerde görebiliyorsunuz. Özellikle böyle kendin pişir kendin ye restoranlarında da var Japonya'da. Samuray oyster'mış bu. Osaka'nın oralardan tutup getirmişler. Güzel istiridyeler. Samuray istiridyeleriymiş adı. Görüntü böyle. Şu anda gördüğünüz bütün ürünler taze arkadaşlar. Yeni gelmiş. Görüp görebileceğiniz en taze balıklar, istiridyeler vesaire kabuklu deniz ürünleri şu anda Cenkun kanalında. Başına samuray koydum mu direkt Japonya. Ya bu da içi. Oo. Hyogo bu Osaka, Kyoto arasında bir yerden getirmişti. It's a sea urchin. Unibeya. Deniz kestanelerinin olduğu yere geldik. Benim favori yerimdeyiz arkadaşlar. Deniz kestanesi Japonya'ya yolunuz düşerse yiyin, Japonya'ya yolunuz düşmese de yiyin arkadaşlar. Şimdi bu göstereceklerim Hokkaido bir de Rusya. Bir lezzet aramayın bunlarda. Fakat vücuda öyle yararı var ki böyle bir sayfa dolusu yararı var. Bakıldığında böyle tadı tuzu olmayan bir şey ama bak kutulamış getirmişler. Bunları birbirlerine hediyelik eşya olarak da gönderenler vardı. Görmüştüm Hokkaido'da. Şu anda burada tutup getirdikleri deniz kestaneleri ya bildiğin hediyelik olarak lüks tüketim diye insanlar birbirine veriyor. Hokkaido'nun, Rusya'nın deniz kestanesi meşhurdur. O videolarıma bakın, Hokkaido serisine bakın arkadaşlar. Ama bunlardan fazla yemeyin. Bunlarda enteresan bir ters etki de var. Onu araştırın. Böyle tadımlık yiyeceksiniz bunları. 20.000 yen, 15.000 yen. Abi kolay gelsin. Yaşa. Herkes acayip yoğun. Bir yerlere Takashi abilerime, Sakura ablalarıma balık yetiştirmek için herkes çalışıyor.
Geçebiliyor muyuz? Ha burada tutacak mı abi? 上まで登っていいですか？This is step on. おお。どんな魚これ？名前は？あ、今から来ますね。 Ne balığı abi bunlar? 3 kişi birbirine sordu. Oo, su koy. Amma büyük ya. Suyu da fışkırttı. 養殖です。ファーム。 Amberjack. It's from Amberjack. Ha bunlar amberjack arkadaşlar. あと何が入ってるの？ Amberjackler. Amberjackler bunlar. Amber Heard'den aklınıza gelsin. Amberjackler. Sarı kuyruk diye geçiyor bunlar. Bunlar çiftlik malı arkadaşlar. Ama bayağı büyükler. Burada ne var abi? O ne ya? Şu domates. O ne abi öyle değişik bir yere koymuşlar. Red sea green. 生きてるんですね。生きてます。なんでこれ逆さまなんですか？ Daha canlı çünkü あ、 abla. なんでだろう。セパレートはこの傷がつかないようにしてるんですけど、 They're separating so that they won't hurt each other. 背びれがね、背びれが強烈で傷つけちゃうんですよ。 Yüzgeçlerinin keskin olmasının sebebi böyle kayalık yerde yaşayan balıklarmış. Bunları hep böyle Wakkanai o taraflarda görmüştüm böyle tık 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 tık. Sağdan soldan gidiyordu, yüzgeçleri hep keskindi. Abi şu kanlı yerleri gösteremem. ヒラメ。ヒラメ。 Hirame. Flounder. Ne kadar enteresan balıklar. Oo. Çıktı. 天然のヒラメって、 Zıplayabilir 中 abi. 真っ白なんですけど、養殖のヒラメの中にこういう風になんか色がね、ついちゃう。 Çiftlik malı olmasına rağmen böyle alt kısmı biraz beyaz olabiliyormuş. 縁側はこれですか。縁側はこれですか。縁側周りから。天然のヒラメ見てみましょう。 Bunu işte tutmuşlar. Biraz önce ablamın açıkladığı olay da bu. Bembeyaz olmasının sebebi açık denizlerde olması. 真っ白でしょ。 Muhteşem ya. Yani Yaradan'ın bir mucizesi ya. Açık denizlerde olunca öyle oluyor. Bak bir sayfa not çıkardım. Dedim ara ara bilgileri vereyim. Ama bir şey de kaçırmak istemiyorum açıkçası. O yüzden devam edelim abi. Ana yılan balığı gibi ya. Anago. Unagi canı. うなぎじゃなくて、ね、 Çok çıkarma. アナゴ、 Unagi miteydim う işte. ん、うなぎみたい。 Omega 3 falan vardır bunda. Unutkanlığa iyi geliyordur kesin. あ、来た。見るがい。見るがい。 It's a type of shellfish. Well, How they eat? How they どうや eat? って食べるんですか？ Nasıl yiyoruz abi 剥 bunu? いて、お寿司。寿司。You peel. どこを剥くんですか？皮？取ってね、外の皮を剥くんですよ。 Bayağı sert bir şey ya. そうですそうです。分厚い皮を剥いて、中取るとちっちゃくなっちゃう。 Bildiğin kabuğun içerisinde sushilerde özellikle yiyorlarmış. Balık Japonlar için balık sadece balık değildir. Bunların Shinto yerel dininde işte Budizm'de saflığın, bereketin sembolüdür balık. O yüzden üzerine o kadar düşüyorlar ki o kadar emek var ki Translated is golden flower mackerel. So it's very golden flower mackerel. Denizlerle çevrili bir ülkeyiz ama düşünsenize bizde balık pazarlarının olduğunu, turlar düzenlendiğini, küçük çocuklara bunların anlatıldığını ki buraya gelenler gidenler vesaire hep oluyormuş. Yani efendim abi, pardon. 理解してくれる。 Pardon. It's part of our culture to eat dolphin, and today we have a dolphin. Dolphin, okay. Ethically, is it okay for your culture? Japonya'da avcılığı var, tüketiyorlar ama duyduğum şeyler biraz hoş değil. Onları ayrı konuşuruz, canlı yayınlarda konuşuruz arkadaşlar. O ne? Dolphin. Dolphin. I asked, it can't be this small. He said it's been cut already. Kesmişler. It looks like a whale meat. Arka sırt tarafıymış. Eti sırt tarafı. It's expensive. Takai. Takai desu ka? Takai desu. Ne kadar abi? Ya, bu? 安い。
1キロあたり1200円。 1 kilosu ama markette daha pahalıdır büyük ihtimal. 1 kilosu 1200 yen. 10 US dollar per kilo. So if you In the market. In the market price a little bit high, I guess. ここでですか？スーパーで。Süper. スーパー Süper で。 de. スーパーマーケット。本当？ So in the retail price. Süpermarkette Allah Allah daha bu fiyatmış. Daha fazla olması gerekmez mi? He has never Aa, honto. tasted himself. 俺もない Neither do none of us Honto. have Kyominai. tried it. Kyominai. 興味ないもん。じゃあどういうところに行く？Satıyor fakat eti daha önce yememiş. Eat in a super- Bir duruşu var yani abimin. Çünkü şöyle bir şey var. Sashimi. Aa çiğ yiyorlarmış. Sashimi dediği çiğ. Altta pilav milav yok. Böyle sarmalı diyorsun yapraklı. Sushi değil, nigiri değil, çiğ. Curry, but they use dolphin. Dolphin curry and rice. Balık etli köri yiyorlarmış Shizuoka'da. Ya bunlarla ilgili ben Japonya'yı gezerken de çok video araştırdım ettim. Hatta bizzat tutulma yerlerine kadar gitme planım vardı. Çok protestolar oluyor açıkçası avcılığıyla ilgili. Burada da gördüğünüz üzere mesela abi tutmuş, mesela ben yemedim diyor. Bir duruşu var ama bir talep var. Talep olduğu için böyle maalesef hayvanları tutuyorlar. Ama pek yaygın olduğunu söyleyemem Japonya'da. What was the name? Moorish fish, hakkaku in Japanese. Hakkaku. Hakkaku. Moorish. A Moorish idol. Moorish idol. Moorish idolmuş adı. Yalnız enteresan bir pirana ağzı var ya, pirananın ağzına biraz benziyor. Tırtıklı. Tırtıklı böyle. 見た。見てないGucci. Gucci. かまぼこになる。 Gucci. It's called, I get the name, but Gucci. you take the meat and mince it and make a white kind of a fish, steamed fish cake out of it. And it's called kamaboko in Japanese. Kamaboko, That's the, kamaboko. Processed. 高級なかまぼこはこれです。安いやつだけタダとかな。 Bunu birçok Japon restoranında falan da göreceksiniz. Silver. Çok detayı var. これなんか内臓です。Ağzında bağırsakları çıkmış bir şey olmuş. İçindeki eti gösterdi de bembeyaz bir şey. 8 parçalı asansör kat gibi. Enteresan bir şey daha geldi. 目光。目が光ってる。 It's called mehikari. Mehikari. Literally means Mehikari. Lighting. なんで Gözler yemyeşil Meaning gözler. eye. Bu sanki böyle これも深海魚ですか？ kör gibi bir It's a hali var. deep sea, 目光。 mehikari, so glowing eye. Tempura, You can eat tempura it kare. as a tempura, deep Aa, fried. yağda karage. batırıyorlar bunu yiyorlarmış. Tempura kare. 学校の給食でいいですか。学校の給食で目光フライって出てる。うちの娘大好き。あ、本当ですか。At school dinner, they provided as a tempura, so school kids eat at lunch. Okullarda verilen yemeklerdenmiş bu. 横浜 Okullarda. の学校給食。 うちも出てくる。 buradaki Yokohama'da okul Yokohama no gakko どこの Yokohama. 産地かわかんないですけ Lunch. ど。ランチ。ランチ小学校ランチスクールランチ。 School lunch. Primary school. Primary school. Elementary school, primary school. Okulda Yes, like from 6 to 10 or 12 years. Vakarimashita. İlkokulda öğle yemeğinde verilen balıklardanmış. Ne güzel ya. ツナオーク Lezzetli. ション。ツナオークション。 Balı tunalara geçelim. Arigatou başta. Açık arttırma olacak. Hello. Japanese market. Toruko, you're going to introduce our Japanese market to Turkish friends? Yeah. Explain. Açık arttırma oluyor arkadaşlar. Hangi balığı aldılar ama? Abi istemedi. Bak el hareketlerine bakın. Her bir el hareketinin fiyat artışı demek. Fiyat artışı şöyle yapıyor. Bilmem hareketleri var.
miktar artıyor. Kesmeden koymak istiyorum. Ne zamandır görmek istediğim bir durumdu bu. Japonya'da balık pazarında bir açık arttırma, hem de tuna balığının açık arttırmasına katılmak. Ne zamandır katılmak istiyordum, bitti bu kadar. Çünkü fazla insan yok burada. Burada el hareketlerini gösteriyorlar. Bu işte olanlar bunların hepsine hakimler. 9 farklı açıklama varmış fiyat artışında. Tunaları görmeye gidiyoruz. Yaşa. Olay bu arkadaşlar. Buradaki olay tuna balıklarının olduğu yer. Yani benim gelmek istediğim, senelerdir gelmek istediğim ortam bu. Uy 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 uy. Gel. Maşallah ya. Hacimete Mireymas ya. Canımın içi de ilk kez gördü. Mükemmel bir şey değil mi? Yani Yaradan'ın bir mucizesi ya. 117 kilo, 80 kilo, kilolarını da yazmışlar. ...117 kilo tuna balıkları. Bura honma bırakacağım. The net in the ocean and it's called Kaenawa fishing. Japonların sofralarına giden tuna balıkları buralardan geçiyor. Long rope. Nasıl tutulduğunu vesaire anlatıyor. Ayağım buz kesti yalnız. But the most expensive tuna is Bak buraları yanlış bilmiyorsam 3 tane boyutu var. Biri neydi? En küçüğüne meiji falan diyorlardı. 3 tane şey var. Şu sola sağa bir yere koyacağım. surrounding. Obviously, if you fish like this, the tuna will hurt each other. Böyle tutarlarsa diyor birbirlerine tuna balıkları zarar verir diyor. Fiyatı da düşer diyor. O yüzden böyle teker teker avlıyorlar. Fish by the long rope fishing, you don't see much wounds and it's quite not uniform as we know. En güzel kısmı bu, insanlar bakarken buraları kesmelerinin sebebi o. En güzel buradan anlaşılıyor. 鱗はねないとされてるんですけど実はちょっとBugün ama biraz azmış. Bu taraflarda da balıklar falan var. Bir tık az diyebiliriz. Kuyruk bu kısmını kesmelerinin sebebi kalitesine bakıyorlar. Here, the skin is for toro, the most expensive part, and as you go inner towards the bone, it's called the red part, akami in Japanese. En pahalı kısmı. What was the expensive part? What is the other The name? expensive part is the outer part, toro. Toro. And if you, as you go in towards the bone, it's akami, the red part. Yani daha böyle yağlı olan kısımlar, o toro dediği kısım biraz daha pahalı olan kısım. En pahalı kısım o. Mavi yüzgeçli orkinos. Mavi yüzgeçli olduğunu anlamadım. Niye? Genelde böyle mavimtırak bir şey oluyor dış tarafında. Canımın işi bilmiyor, çalışıyor ne? Savaş sonrasına kadar bayağı değersiz balıklar olarak geçiyor aslında bunlar. İnanılmaz değerleniyor mavi yüzgeçli orkinoslar 1970'lerden sonra. マグロ漁で何種類これも本マグロ。これはこれ違う。メバチマグロこれはメバチマグロ Buradakilerin hepsi tuna sınıfına giriyor fakat o mavi yüzgeçli balıktan farklı. Yani kalitesine göre ayrılmışlar. En güzeli şuymuş. See, there's a numbering, 1, 2, Bu 3. sırada. 4. So this one means top quality meat. Şimdi bunlarla ilgili şöyle bir şey söyleyebilirim arkadaşlar. Özellikle işte Japonya'da Eylül ile Ocak arasında Kuzey Pasifik'te tuttukları tuna balıkları daha böyle doğumdan önce, yumurtlamadan önce tutmaya çalışıyorlar ve daha çok para ediyor. Eylül-Ocak arasında Japonya'da olursanız tuna balığı kesinlikle yiyin. Mavi yüzgeçli orkinos yani tuna balığını kesinlikle yiyin. Çünkü yumurtlamadan önce tutuyorlar ki yağlanıyor. Yağlı oldu mu da Japonlar için aman Allah'ım böyle yerken ağızda böyle bir güzel etki bırakıyor. Özellikle yumurtlamadan önce tutmalarının bir sebebi var. Kalitesi bile değişiyor. Kalitesi bile değişiyor.
Ama bak eskiye göre şöyle bir şey söyleyebilirim. Bak şu anda buz gibi bir yerdeyiz mesela. Eski dönemde böyle bir şey yokmuş. Sadece yakın yerlere bu tuna balıklarını götürüyorlarmış. Çünkü bozuluyormuş. Ne bulmuşlar? Nasıl peki korumuşlar? Soya ile falan böyle saklamayı bulmuşlar. Nereye geldik? Abi Türkiye'yi görüyorum. Maguraların dünya üzerinde nerede olduğunu gösteriyor. Torko'da. Mediterranean. Okay, Mediterranean. In the Mediterranean, you fish kromaguro. Bizde çıkan balıklar bu. O yüzden görürseniz işte Çanakkale, Manakkale o taraflar yiyin arkadaşlar. Japonya'nın böyle en kritik liman kentlerinden biri olan Yokohama Balık Pazarı'nda Türkiye'den çıkan balığı da görmek, Türkiye'yi de görmek ayrı bir gururlandırdı. Ama kaç kişi balık yiyor yani? Bir de balığa ne kadar erişim var? O da ayrı bir sorun. Tuna balıklarının ilk geldiği bölümler bunlar. Bakmayın en boş hali bir olabilir. Yaklaşık 50-60 tane balık var, tuna balığı var burada. İşleyişi gösteriyor. He is a wholesaler. 競りに出て買ってる人たちこうやってそれが仲卸業者 Şapkalardan bile insanlar Are from the internet. çeşit çeşit kategoriye ayırmışlar. この仲卸っていうのはこの市場にお店を構えている人 Sushi sahipleri vesaire dediği gibi dükkanlar, izakayalar. En son biz piramidin en altındayız. Şöyle bir işleyiş var Japonya'da. Alımın satımın yapıldığı yere gideceğiz şimdi. Abi götürüyor bak. Ana bizimkiler bak burada. Honmaguralar, mavi yüzgeçli orkonoslar. Saat 6 oldu. 仲卸のお店ぐるーっとちょっと回ってきました。 Bayağı büyük bu arada. Şu anda bir bölümüne doğru gidiyoruz. Pazar açıldığında insanların gelip geçtiği yer burası oluyor arkadaşlar. Yengeçler, king crab'ler, somonlar, balıklar, deniz kestaneleri. Japonların uzun yaşamasının sebeplerinden şu yeşillikler. İç tarafa genelde geçiş olmuyor. Tabii normal insanlar o tarafa geçemiyor. O ne abi? Bir Hokkaido ayısı gördüm orada. Bunlar neymiş? これがねマグロのね頭肉っていうこの頭の Balığın kafasıymış. Nasıl kesmişler onu? Bu çenesi, bu göz topu, bu da kafa etiymiş. Bu da Hokkaido ayısı. Hokkaido'dan. Hokkaido. There was 100 gramı cheek meat. 380 yen. Like the head part. Bu kafa. Surrounding. Sabahın 6'sında Yokohama Balık Pazarı'nda tuna balığının kafasını yiyeceğiz. Pişmiş ama. Görüntüsü vallahi güzel. Bayağı fırında. Pick up the chopstick and try. Bayağı It's just been pan fried and fırında haşlanmış bir balık gibi gözüküyor. Gel canımın içi sana da vereyim. 2 tane çubuk. Bu seninki. Al bakayım. Kılçık yok değil mi bunda abi? Kılçıksızdır büyük ihtimal. Tadına bakalım. Güzel bir deneyim oluyor. Beni davet ettikleri için tekrardan teşekkür ediyorum. Evet. Şöyle yiyorum. Normal bir balık tadı geldi. Bizim Türkiye'deki balıkların tadlarına benziyor. Bir de şunu alayım. O işi. Canım içi sen de bir ye. Sen de bir tadına bak. Bir tadına bak bakayım. Yani kafayı yediğini anlamazsın ama ilginç. Biraz kokuyor açıkçası. Balığın arkasını yedik şu anda. Sabahın 6'sında balığı nerede bulacaksın canım? Hani çiğ ye. saw the block there, the head meat. This is around the meat. Tuna balığı demezsin buna ya. Çilekop diyebilirim yani. Bir çilekop tadı geldi enteresan bir şekilde. Ne kadar değişik gözleri var ya. Ben sırf bu değişik gözlü hayvanları, balıkları görebilmek için Wakkanai'de Japonya'nın en kuzeyindeki müzeye gittim ya. Burayı ziyaret etmek isterseniz gelip gezebiliyorsunuz. Öyle söyleyebilirim. Çok temiz değil mi görüntü? Bak şöyle bir pazarın aynısını Çin'de gidin, ya Hong Kong'da gidin, başka bir ülkede gidin, Asya'da temiz bir yer göremezsiniz.
Japon midyesi. Kesiliyor burada da. Dondurulmuş bir tuna balığıymış bu. Bayağı taş gibi ha. Nasıl bir dondurmaysa bayağı taş gibi. Kıyma hali miç miç. そうそうこれがこれなんだもっとミンチに Ve bildiğin kıyma yapıyorlar ya. なんだこれは Oh. わ Ben ilk kez bu kadar büyük bir şey görüyorum. Daha önce böyle bir şey gördünüz mü arkadaşlar? あ見て魚より大きいよ Yorumlara yazabilirsiniz. Neye şaşırdınız, ne ilginizi çekti? Abi burada da あれクジラじゃない多分 kesimi yapıyor abi burada. Ama benim birçok şey ilgimi çekti. Japonya'yı çoğu yerini görmüş, bu tarz şeylere denk gelmiş biri olarak yeni yeni şeyler gördüm. Yani çok temiz etraf ya. İnanılmaz temiz etraf. Konnichiwa, konnichiwa. Herkesin kılık kıyafeti, üstü başı, herkes tertemiz valla. 2 saattir geziyoruz arkadaşlar. 2 saat. 2 saat oldu. Pazarın içerisindeyiz. Olur da Yokohama balık pazarına yolunuz düşerse aşağı vereceğim linkten kendi web sitelerine bakabilirsiniz. Turlara katılmak isterseniz de verdiğim linkten irtibata geçebilirsiniz. これタチウオ Tachi bu. タチウ Kılıç balığı. Görüntü biraz farklı geldi bana da. 2000 yen kilosu. Fiyatlar çok ucuz buluyorum. Çok da yasıyım. Bana ucuz geldi. Kılıç balığı. Domuzun kalça kısımlı, reyhanlı, nodulu. Pazar ne kadar büyük böyle ya. İstiridye'de. Tane tane satıyorlarmış. Ortalama fiyatlar 1 dolar, 1,5 dolar. Türkiye'den geldik abi. Konnichiwa. 去年トルコの展示会行ってましたイスタンブル Aa, İstanbul, Honto. Last year. Aa. シーフードユーラシア İstanbul'daki balıkçılar için düzenlenen katılıma katılmış. Abi maşallah İstanbul'a gitmiş. Çince konuşuyor. Neymiş bu? A24. Bak bu abime denk gelirseniz bilin ki bayağı genel kültürlü güzel bir abi. 真好，真好。 Eksi 60 dereceye gireceğiz arkadaşlar. Eksi 60 derece. Siz benim Hadi gönlümde bakalım. kazandınız, hep şampiyonsunuz. Allah yardımcınız olsun. Eskiden balıkların saklanma şekli yokmuş. Böyle bir şey yokmuş. Önceden de söylediğim gibi soyayla böyle yapıp hatta miso filan da var. Balıkları uzun süre saklamak için öyle kullanılmış. Yani tuna balıkları vesaire uzun süre yolculuk yapmazmış. Hiçbir şeye dokunmayın diyor. Biraz donacağız. Gambaymış. Hakkı. Geçelim mi? Gidelim. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun. Allah. Bu 20. Şu anda eksi 20'deyiz. Costco'da gibiyim şu anda. Costco. Oh. Bir şeye dokunmayın diyor. Tabaka suyu nasıl? Oy. Vallahi Hokkaido'da gibiyim ha. Hokkaido mitai. Yalnız nefes alınmıyor yalnız he. Wakkanai'de çadırda soğuk yemiştim ya arkadaşlar. Bunun bir tık altı. So the tunas, minus 60. Tunaların saklandığı yer burası. Önceden tuna balıkları dediğim gibi soyayla, misoyla falan saklanıyormuş. Şöyle arkaya gidelim gel. Oo. Canımın içi sen bir ısın. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone... Gözlüğüm donmadı ha. Ben biraz daha kalacağım. Geldim. Her zaman buraya giremem. Geçtim abi. Oo.
Yalnız size bir söyleyeyim mi? Burada 2 dakikadan fazla duramazsın. Bak gözlüğüme bak. 2 dakikadan fazla duramazsın içeride. Bu balıklar içeriye doğru gidecek şimdi. Abi bunu aldı, onu kesecek, helal olsun. Taş kesiyor sanki ya. Ne kadar görüntüsü de çok rahatlatıcı bu arada. Rahatlatıcı bir görüntüsü var. Tuna balığının kesilmiş halini görüyorsunuz burada. Yani bu bıçak var ya neler kesmiştir. Ayrı bir ustalık istiyor bunlar. Saklanmasından tutun da kesimine kadar ayrı bir ustalık istiyor valla. Kaşıkla abi almış. Tuna balığının bir kısmı, en pahalı kısmı şu otoro dedikleri yukarı kısmı arkadaşlar. Şu kısım. En pahalı kısım. Neko matagi dedikleri bir şey varmış. Bak otoro şu anda o bölge, o yağlı olan böyle löp löp giden et 1940'lara kadar, savaş sonrasına kadar kedinin bile yemeyeceği şeymiş. Neko matagi falan diyorlarmış burada. Ama şimdi Japonya'da en değerli et olarak geçiyor. Abim de bir göstereyim. O kadar profesyonel kesiyor abi bak. Kibar güler yüzlü bir abi ya. Maşallah bıçağı ne kadar. Ünlü mü oldum diyor abi, ne diyor? Japonya'da asırlık bir balık pazarında işleyişi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Temizliğinden tutun da işlerine duyduğu saygı muazzam. Dünya üzerindeki bu işi hakkıyla yapan en güzel milletlerden, en güzel insanlardan diyebilirim. Japonlar. Bildiğiniz hal ya, baksana hiç kirli, pasaklı bir yer yok. Yemek için güzel bir böyle bir dükkana geldik. Yerel bir dükkana geldik. 7'yi 7 geçiyor şu anda. Buraya bile koymuş ya. İnce işçilik.ここに線が入ってるでしょ、はい、でこれで分かれって言います。この上に血合いが入ってて赤身とそのトロのちょうど中間点。Tuna balığı. Minami Indo tuna balığıymış bu. Somon var. Tuna balığı var. Japonlar için bir cennet şu görüntü arkadaşlar. Yani sabahın 7'sinde canımın içi buna öyle bir yaptı ki. O ne, hamsi mi? Ben bir tane şey alırım, tuna alırım ama. Daha önce hiç sabahın 7'sinde tuna balığı, çiğ tuna balığı yememiştim. Bir ilk olacak benim için de. Canım eşim, Japon eşim buna bayılıyor. Bu havyar, bildiğin havyar. Böyle çiğ balıkların olduğu tabağı, altta pilavlı olan işte biraz donbiri diyorlar. Pilavla yiyorlar. Neredeyse dükkanın kullandığı bütün balıklar bunlarmış. Havada uçuşuyor. Mükemmel bir görüntü. Ahtapotlar, tuna balıkları, karidesler, somonlar. Wasabi de geldi. Eşimin gözü bir şey görmedi. Direkt aldı gitti. Para mara verme hak getire.
Japonlar için cennet diyorum ya, işte öyle bir şey arkadaşlar. Günün birinde sabahın 7'sinde Yokohama balık pazarında şöyle bir donbiri, çiğ balık seti yiyeceksin deselerdi herhalde. Donbiri. Bu tabağın adı donbiri ama benim aklıma dombura geliyor. Çorba da geldi. Yani miso çorbası. Full balıklı bir şey. Biraz soğuk ama. Ya Tokyo'da diyorum sürekli aklım Tokyo'ya gidiyor da Yokohama farklı bir şehir arkadaşlar. Aklım sürekli Tokyo'ya gidiyor. Tokyo bir metropol. O yüzden böyle 30-40 milyon kişi oralarda gelip çalışıyor, gelip gidiyor. Yokohama farklı bir şehir, bir liman kenti. Çok uzatmadan bunu yiyeceğim. Japonya'da yiyip yiyebileceğiniz en taze balık ürünü tabii Kushiro. Kushiro'ya buradan selam gönderiyorum. Kushiro, Hokkaido oralar ünlü ama Tokyo'ya yakın bir yerde baksan kımıl kımıl oynuyor. Elime de gelmedi. Alamadım bir türlü. Neyse hıyardan bildiğim şeyden gideyim ben. Japonya'nın hıyarı bile farklı ya. Evet, sabahın 7'sinde Cemkun kanalında balık pazarında Japonya'nın bir yerinde çiğ balık yiyoruz. Hadi bakalım daha neler göreceğiz bu kanalda. Ay bu nasıl bir şey böyle ya? Çiğ balık yiyen biri değilim ama bu garip bir şey arkadaşlar. Şimdi geldik tuna balığına. Bir de bundan yiyeceğim. Canımın içine devredeceğim. Arkadaşlar bu tabak $9. Bak normalde yemeyecektim. Bir tane de bırakacaktım ama ve Japonya'daki bu çiğ balık olayını da açıklayayım. Ben çiğ balık yiyen biri değilim. Sebebini açıklayacağım. Nasıl yiyorum? Japonya'da çiğ balık diğer ülkelerdeki gibi özellikle bizde zaten yaygın değil de çiğ balık gibi değil arkadaşlar. Böyle ağızda böyle yumuşak bir tat bırakıyor. Çiğ balık yediğinizi hissetmiyorsunuz. Aa bu çiğmiş demiyorsunuz. Ha öyle balıklar var fakat mesela bu yediğim tuna balığı. Somon hiç çiğ tadı vermiyor. Bazı balıklar veriyor. Japonya'ya yolunuz düşerse be çiğ balık aman arkadaş yok ben yiyemiyorum diyorsanız bir kere bir şans verin. Bence benim tavsiyem bir kere bir şans verin kendinize. O tadı gelmiyor. Donburi tabağından yaptırın. Çünkü Japonya'dakiler için bir cennet bu. Tamam hadi tamam. Şipilböklüğü bırak hadi ye. Ekmeksiz götür. Oh. O kafası. Oo. Tuna balığını kesiyor abi şu anda. Canımın içi her şeyi ve ediyor ya. Sugoi. Sugoi. O ikini. Hiçbir şeyini ziyan etmiyorlar arkadaşlar. Tuna balığının kafasını pişirip vermişlerdi ya işte bu aşamalardan geçiyor. Bu arada buranın içerisinde bir tane de küçük bir tapınak varmış. Yani buranın müziği bile Japonya'nın geleneklerine göre severim böyle müzikleri tıngırdatmayı. Çok sakin bir ortam var ya. Buranın temizliğinden tutun da sakinliğine kadar her şeyini sevdim. Hızlı bir hayat akışı yok burada. İnanılmaz yoğun çalışıyorlar ama Tokyo merkezi o turistik yerlerde öyle stresler fazla. Buralarda yani çok sakin bir hayat var. O yüzden yerel yaşamları Japonya'da çok tavsiye ediyorum. Oralara gidin. Tamam yerleri gezin ama bir daha yolunuz düşerse yerel insanların yaşadığı köylere, kasabalara gidin Japonya'da. Çok sakin bir yaşam var. Beni Hokkaido'da 5 sene sonra bir hayvanın derisini böyle yüzerken görebilirsiniz mesela. Halde böyle bir gürültü beklersin değil mi? Abi o gider, bu gelir, bağırılır, sigara içilir. Buralarda hiç böyle bir şey yok. Son derece sakin bir forklift süreyim mi dedim de vermediler. Arkadaşlar saat 8'e geldi. 3.30'da kalktık sabah işte burada ayrı bir otelde kaldık buralara geleceğiz diye. Açıkçası size göstermek için bu Japon kültürünü tanıtıyoruz zaten kanalda. Böyle bir kanal Cemkun kanalı. Bu tarz içerikleri sadece Cemkun kanalında görebilirsiniz. Spielberg gibi bir kameramana başka kimse sahip değildir Japonya'da.
O yüzden videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Beni teşvik edin arkadaşlar. Size zahmet yorumlara bir şeyler yazın, bir hareketlenme olsun. Beni teşvik ederseniz güzel şeyler, içerikler çekiyorum. Ama buraya ben senelerdir gelmek istiyordum. Bir Tsukiji balık pazarı, ki bu balık pazarı oradan da eskidir. 1931'de açılmış bu balık pazarı. Japonya'nın en eski 3 balık pazarından. Ya işin enteresan yanı bak, 1899'a kadar sadece Nagasaki varmış. Nagasaki uluslararası liman sadece Nagasaki varmış, ama ondan sonra bu Yokohama'ya falan gelmiş, buralardan devam etmiş liman kenti. Ben anlatıyorum abi. Ben tarihe meraklıyım. İşimi yaparım. İşimi yaparım, meraklıyımdır. Nereye çıktık? Bak canımın içi kamerayı böyle tutuyor. İkinci Yiğit böyle geziyor bak. Beni çekmiyor zaten şu anda. Bak böyle geziyor. Nereye çektiği belli değil diyor. Yokohama'nın kalbinde burası. Buraları normal bir şekilde gezemiyorsunuz zaten. Buralara giriş yasak. Böyle gözüküyor ama içi devasa. En çok yabancının yaşadığı şehirlerdendir Yokohama. Hemen yanındaki şu devasa binada soğutucu komple ona ayırmışlar. Asansörle yukarı katlara çıkılıyor. Eksi bilmem kaç derece. Bizim o girdiğimiz ağzımdan buhar çıkan yerin büyük bina halini düşünün. İşi desu. İşi. İvan abime de teşekkür ediyorum buradan tekrardan. Linki koyacağım arkadaşlar. Tura katılmak isterseniz ne kadar da 10.000 yen olması lazımdı. Web sitesine bakarsınız. Oradan kişi başı 10.000 yen ücreti var. İşte en son yemek dahil olmuş oluyor. Öyle 2 saat, 2,5 saat yer böyle 3 saate kadar etrafta gezebiliyorsunuz. Şöyle güzel bir yanı var. Mesela şu anda Tsukiji balık pazarına falan gitseniz oralar inanılmaz turistik bir yer olmuş. Fakat buraya gelin, web sitesinden rezervasyon falan kolayca yapabiliyorsunuz. Website kara yoyaku kantan desu. Kantan desu. 市場横浜市場ツアーで調べてもらうと横浜市場ツアー調べてもらうともう出てきます。これが A コース1万円、でこれが B コース、これはツアーと食事、夕食いろんなツアーとディナーセット、要はカニとかフグとかカニ、yengeçでコースでこの市場のためにコースを作ってもらってbalon balığı, yengeç. 唐揚げとか İki tane turu var abim. Bir A turu diye yapmış, bir de B turu diye yapmış. A turu bu bizim gezdiğimiz bugün 2-2,5 saat süren. Sonra böyle yemek bir şey veriyorlar. Atıştırabiliyorsunuz arkada. Bu 10.000 yen. Bir de B kursu var. O da işte balon balığı. Balon balığı da bayağı Japon özel şeflerin, yetenekli şeflerin ellerinden geçmesi gereken bir balıktır. İşte salmonlar vesaire akşam yemeğiyle birlikte olan bir tur. O 24.000 yen. Size bir söyleyeyim mi? Bak böyle bir tur, bir de akşam yemeği 24.000 yen, 120-130 dolar falan geliyor. Hiçbir şey. Bir de fazla turistik bir yer değil. O yüzden tavsiye ederim. Tekrardan teşekkür edeyim. Kyo tanışkattığını. Arigato gozaimashita. Arigato gozaimashita abi. Sen eğil, ben eğilim. Böyle sabaha kadar eğileceğiz böyle. Yorulduk. Belimiz bıkınımız vardı abi. Türkiye'de böyle yapıyorsun. Arigato gozaimashita. Nihon de koi. Demo Torko de arigato gozaimashita. Bazen de öpüyoruz da o topa girmeyeyim abi. Çok şey yapmayın. Böyle. Türk-Japon işbirliğiyle devam ettirdik. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arigato gozaimashita diyoruz. Oy, vallahi Hokkaido'da gibiyim ha. Hokkaido mitai.